Yohanna suuru 12. A cindi jirbi 6 Paska bato ma to. Yesu kaa Betaniya, nango kaŋ Liyaziru go, bora kaŋ Yesu tunandi buukoy game ra. Noodin no i te a se hawray. Marta no n'i saajaw. Liyaziru mo go borey ra kaŋ yaŋ go ŋwaaro do. Maryama binde na kilo jare nardi ji hanno sambu, kaŋ nooru ga baa. A na waddo soogu Yesu cey boŋ, k'a cey tuusu nda nga boŋ hamno. Fuwo kulu to da waddo hawo. Amma Yahuta, Kariyoti bora, kaŋ ga ti Yesu talibey ra afo, nga kaŋ ga ba ka maan ŋwa, ne: Ifo se no i mana waddo wo kaŋ ga to danga jiiri fo banandi cine neera ka no talkey se? A na woodin ci, manti zama a ba go nda talkey no bo, amma zama zay no. Koyne, zama nooru foola go a se, a go ga sambu haŋ kaŋ go a ra. Yesu mo ne: Ma fay d'a. A na woone gaayi no ay fijiyaŋo hane sabbay se. Zama araŋ gonda talkey araŋ banda alwaati kulu, amma ay si no araŋ do alwaati kulu. Yahudancey jama boobo binde du baaru kaŋ Yesu go noodin. I kaa mo, manti Yesu hinne sabbay se bo, amma zama ngey ma di Liyaziru kaŋ tun buukoy game ra mo. Amma alfaga beerey te saaware ngey ma Liyaziru mo wi, zama a sabbay se no Yahudance boobo koy ka Yesu cimandi. A wane suba, jama boobo kaa bato do, waato kaŋ i maa baaru kaŋ Yesu go ga kaa Urusalima. I na teenay kambeyaŋ sambu ka fatta ka kubay nd'a. I goono ga kuuwa ka ne: Hosanna! Albarkante no nga kaŋ goono ga kaa Rabbi maa ra, nga Israyla bonkoono. Yesu mo, waato kaŋ a du farkay binji-ize fo, a goro a boŋ, mate kaŋ i n'a hantum ka ne: Ma si humburu, Sihiyona ize wayo. Guna, ni bonkoono go ga kaa, a go ga goro farkay binji-ize boŋ. A taalibey mana faham nda hẽyey din za sintina, amma waato kaŋ Irkoy na Yesu beerandi, waato gaa no i fongu kaŋ i na hẽyey din hantum a boŋ. I na hẽyey din te a se mo. Jama kaŋ go Yesu banda, waato kaŋ a na Liyaziru ce a ma fatta saara ra ka tun buukoy game ra, goono ga seeda. Woodin se no jama mo fatta ka kubay nd'a, zama i maa baaru kaŋ a na alaama din te. Farisi fonda borey mo ci ngey nda care se ka ne: Araŋ di kaŋ araŋ si du hay kulu. Guna, nduɲɲa kulu koy a banda. Gareku fooyaŋ mo go borey game ra, kaŋ yaŋ goono ga koy sududu bato do. I binde kaa Filibos do, kaŋ ga ti Betsayda kwaara kaŋ go Galili laabo ra boro, k'a hã ka ne: Iri jine bora, iri ga ba iri ma di Yesu. Filibos kaa ka ci Andarawos se. Andarawos mo kaa, nga nda Filibos, ka ci Yesu se. Yesu tu i se ka ne: Boro Izo beerandiyaŋo saaya to. Haciika, haciika ay ga ci araŋ se, da alkama gurayze mana kaŋ laabo ra ka bu, a ga goro nga hinne. Amma d'a bu, a ga ize boobo hay. Boro kaŋ ga ba nga fundo, a ga daray a se no. Amma boro kaŋ ga wangu nga fundo nduɲɲa wo ra g'a gaay ka kaa fundi hal abada gaa. Boro kulu kaŋ ga may ay se, kala a m'ay gana. Nangu kaŋ ay go mo, noodin no ay tamo ga bara. Boro kulu kaŋ ga may ay se, ay Baabo ga bora din beerandi. Sohõ ay fundo go taabi ra. Ifo no ay ga ne? Wala ay m'ay Baaba ŋwaaray a m'ay faaba saaya wo gaa no? Amma woodin sabbay se no ay kaa saaya wo gaa. Ya Baaba, ma ni maa beerandi. Kala jinde fun beena ra ka ne: Ay jin k'a beerandi, ay g'a beerandi mo koyne. Jama binde kaŋ go ga kay noodin, kaŋ maa r'a, goono ga ne: Beena dundu. Boro fooyaŋ mo goono ga ne: Malayka no ka salaŋ a se. Yesu tu ka ne: Jinde wo mana kaa ay sabbay se, amma a kaa araŋ sabbay se. Sohõ nduɲɲa wo ciito to. Sohõ i ga nduɲɲa wo koyo gaaray. Ay mo, d'i n'ay sambu beene, ay ga borey kulu candi ay do. A goono ga woodin ci ka cabe buuyaŋ kaŋ dumi no nga ga ba ka bu. Jama binde tu a se ka ne: Iri maa i ne Tawretu ra Almasihu ga goro hal abada. Mate no kaŋ ni ga ne tilas kala i ma Boro Izo sambu beene? May ga ti Boro Izo wo? Yesu binde ne i se: A cindi kayna fo annuura go araŋ game ra. Araŋ ma dira za araŋ gonda annuura, zama kuba ma si araŋ di. Zama boro kaŋ ga dira kubay ra si bay nangu kaŋ nga goono ga koy. Za araŋ gonda annuura, wa annuura cimandi, zama araŋ ma ciya annuura izeyaŋ. Waato kaŋ Yesu na sanney din ci, a koy ka tugu i se. Amma baa kaŋ a na alaama boobo te i jine, i man'a cimandi. Zama i ma annabi Isaya sanno toonandi, kaŋ a ci ka ne: Rabbi, may no k'iri baaro cimandi? May se mo no Rabbi kamba bangay? Woodin sabbay se no i si hin ka cimandi, zama Isaya ye ka ci koyne ka ne: A n'i moy danandi k'i biney sandandi, zama i moy ma si di, i biney ma si faham, hala i ma bare ay do, hala ay m'i no baani. For me to heal them. Isaya na sanney wo ci, zama a di Yesu darza k'a bumbo ciine te. Kulu nda yaadin, baa jine borey ra, i boobo n'a cimandi, amma Farisi fonda borey sabbay se i man'a seeda, zama i ma si ngey kaa Yahudancey diina marga ra, zama i ga ba borey do beeray ka bisa Irikoy do wano. Yesu binde na nga jinda sambu ka ne: Boro kaŋ g'ay cimandi, manti ay hinne no a ga cimandi bo, amma nga kaŋ n'ay donton mo. Boro kaŋ go ga di ay, go ga di nga kaŋ n'ay donton mo. Ay wo annuura no kaŋ kaa nduɲɲa ra, zama boro kulu kaŋ g'ay cimandi ma si goro kubay ra. Boro kulu kaŋ maa ay sanney, d'a s'i gana mo, ay s'a ciiti, zama ay mana kaa nduɲɲa ciitiyaŋ se, amma zama ay ma nduɲɲa faaba. Boro kaŋ ga wangu ay, a s'ay sanney ta mo, a gonda haŋ kaŋ g'a ciiti. Sanno kaŋ ay ci din no g'a ciiti zaari bananta ra. Will be their judge on the last day. Zama ay mana ay boŋ sanni salaŋ, amma Baabo kaŋ n'ay donton no k'ay lordi nda haŋ kaŋ ay ga ci nda haŋ kaŋ ay ga salaŋ. What I must say and speak. Ay ga bay mo kaŋ a lordo ga ti fundi hal abada. Hayey kaŋ ay goono ga salaŋ binde, mate kaŋ cine Baabo ci ay se, yaadin no ay mo goono g'i ci.